بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дорогие братья и сестры, я решил всё-таки на аварском языке снять видео, так как на русском языке полно видеоролики насчёт Курбана и так далее, насчёт ислама хватает на русском языке. А вот на аварском языке очень мало, и пожилые люди, и другие хотят, чтобы было на аварском языке. Поэтому видеоролики и уроки я буду делать на аварском языке, иншаллаху рахман, биавнилlah. Жакъа нилъеца араб дарсда бицин гьабун букӀана кӀал кквеялъулги, вас малъа къунцӀиялъулги, гьаб 10 жани ЗулхӀижаялъул. Жакъа нилъеца бицин гьабил, иншаллаху рахман, жибго къурбаналда тӀасан, къурбан. Къурбан нилъеда лъала тӀоцебесеб иргалда гьеб живав Аллагьас Къуръаналда жаниб абухъе: «ولكل أمة جعلنا منسكا». Аллагьас абулеб буго, жинца щибаб умматалъ кьун букӀанила гӀибадат. Жинда жани Аллагьасул цӀар рехсезе, Аллагь кӀодо гьавизе, «ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام». Аллагь тӀадегӀан гьавизе, Аллагьасул цӀар тӀадегӀан гьабизе, жинца щибаб умматалъ кьураб гӀибадат букӀанила. Цинги кинаб гӀибадатги сундухъ, щиб нигӀматалъухъ Аллагьас жинца абулеб, «على ما رزقهم», Аллагьас жинца абулеб, жинца кьураб гьезие ризкъиялъухъ, Аллагь ракӀалде щвезеги гьезие, кинаб ризкъиги гьеб, гьеб хӀайванал, хӀайван. Щибаб умматалъул букӀана жиндир обряд, хӀайваналазда хурхараб, Аллагьас Къуръаналда жаниб бицухъе, гьелдалъун Аллагьасул цӀар тӀадегӀан гьабизе, Аллагь тӀадегӀан гьавизе, Аллагьасул цӀар тӀад рехсезе, Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат ракӀалде щвезе инсанасе, цинги гьединан гьелда хурхараб, гьединабго гӀибадат буго нилъер гьаб къурбанги, диналъул вацал ва яцал. Гьеб нилъеда лъала Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀараб жо букӀин, Ибрагьим аварагас жиндирго васас хъвезе вачараб мехалъ, гьесул габурги къотӀичӀелъул нусалъ, Аллагьас гьесие алжан жанисан кӀудияб куй бачӀана хъвезе гьев васасул бакӀалда. Гьеб къисаги нилъеда машгьураб къиса, лъалеб къиса буго. Гьелда гьелъа тӀад нилъ руссинар. Къурбан нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, кутакалда хирияб жо букӀин. Къурбан кутакалда хирияб жо буго, гьениб хъолеб хӀайван, гьеб хъвезеги бусурманав чияс кутакалда хирияб жо буго. Обычный садакъа нилъеца гьабулеб, гьелдаса хирияб буго нилъеца къурбан хъвезе, диналъул вацал. Нилъеца щибаб къойл гьабулеб батани садакъа, гьелдаса хирияб букӀин лъай нилъеда гьеб. Нилъеца борцин ккола, диналъул вацал, нилъер чанги чагӀи рукӀун гӀарац кодоб бугеб, ресги бугел, жодоцаго къода жани, яги соналда жани хвезабулеб жоялъухъ балагьизе ккола инсан. Кафеязда букӀа, цоги-цоги рахъалъ букӀа, къваригӀел кванай жо рокъоб босун букӀа, гьелда тӀад хвезабулеб гӀарац нилъеца жакъа 10-15 гьазар гъурущ куялъухъ кьезе инсанас захӀмалъулеб буго. ХӀатта цо-цо чагӀаца куйдул багьа гьарул руго битӀун къурбан къо тӀаде щвараб мехалъ. Гьеб жо жидеца жаваб кьезе бугеб жо буго Аллагьас цебе гьез. Конечно, лъикӀаб жоги гьечӀо, берцинаб жоги гьечӀо, бусурманав чияс рекъараб жоги гуро. Кутакалда какараб жо буго шаргӀалда жаниб. Нилъеца гьелде балагьун течӀо, заманалда босун тезеги бегьулелъул, диналъул вацал. Заманалда гьабун тезеги бегьула, хӀадурлъи гьабун тезеги бегьула гьединаб жоялъе. Лъан букӀин нилъедаго, лъай щибаб санагӀил къурбан тӀаде щолелъиги, моцӀ цебе ккун босизе бегьулеб жо буго куй. Хъолеб хӀайванги цогидабги. Аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къурбаналъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ: бищун лъикӀаб гӀамал, Адамил лъимералъ гьабулеб. Адам нилъеда лъала, Адам авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцевесев инсан вукӀана ракьалда тӀад виччарав, гьелъ гьесул чӀужу ХӀаваги. Гьелъ гьесул Адамил лъимал руго нилъ киналниги, къиямасеб къо щвезегӀан букӀине бугищин халкъ, нилъеда лъала Адамил лъимал рукӀин. Адамил лъимералъ бищун гьабулеб, бищун Аллагьасеги бокьулеб гӀамал бугила гьеб къоялъ, къурбан къоялъ, къурбан хъуй. Биччай. Гьеб бугила бищун лъикӀаб гӀамал, гьеб къоялъ инсанас гьабулеб, абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ кӀвахӀаллъизе бегьуларо, нилъ къарумлъизе бегьуларо къурбан хъвезе, нахъегӀан къайзе бегьуларо, шайтӀаналъ инсанасул рекӀелъ тӀамулеб жо буго нахъегӀан къай гоцоябги. Аллагьасул гӀибадаталдаса нахъегӀан къайзавула, дур гӀарац хола, дуй щиб къварагӀ, дур гъалдайин кицӀун гьан буго абураб жо рекӀелъ рехизе бегьула шайтӀаналъ. Нилъ гьеб жоялъухъ балагьичӀун къурбан хъвезе нилъее лъикӀаб буго. Цинги Аллагь аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, метер къиямасеб къоялъ гьеб гьес хъураб къурбан бачӀине бугила гьесие метер къиямасеб къоялъ кварараб нахъалъ цӀадирабазда лъезе. цӀадарабазе лъезе бугила гьеб. Цоги-цоги абулеб буго, сираталда тӀасан рекӀине бачӀине бугин абулелги руго риваятал. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къурбан хъвезе ракӀалдеги ккун, инсанас бегизе гьабуна хӀайван хъвезе уже. Бегизеги гьабун, хӀатӀалги рухьан хъвезе хӀадурлъун вуго. Гьагъаб щекъералда 100 цӀайигун Аллагьас гьев чиясул гьеб къурбан къабул гьабулила. Гьагъаб битӀинкӀилалде гӀодобе. БитӀинкӀун гьагъалъул биялъул капли ракьалде щелелде Аллагьас гьев чиясул къурбан къабул гьабулел, диналъул вацал. فطيبوا بها نفسا, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж гьеб къурбан хъвезе, хъвейил нужеца рохун. Рохайил нуж гьеб къурбаналдаса. Аллагьас гьеб гьедин къабул гьабулеб букӀиналъ. Хъвелелдегоцин Аллагьас уже стопроцентный гӀазм, къасд ккана инсанасул къурбан хъвезе бугин, инсан хӀадур букӀине буго, Аллагьас гьесул гьеб къурбан хъураблъун къабул гьабула, диналъул вацал. Гьеб буго аварагас абулеб, нуж рохайил гьелдаса. Нилъ рохизе кколеб жо буго къурбан, диналъул вацал. Нилъ зигардизе кколеб жо гуро. Нилъ зигардилел рукӀуна. Нилъас кӀалги къан, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц бугин, гьадинаб нигӀмат жиндие кьуравинги абун, хъун къурбан, диналъул вацал, нилъ ругонани, гьеб нилъеда метер къиямасеб батулеб жо буго. Щай? Нилъец балагье къурбаналъул кири, жакъа дуниялалъ рокъов щолеб инсанас, метер ахират Аллагьас цебе батизе буго. Къурбан нилъер лъазе ккола, диналъул вацал, нилъер шаригӀаталда жаниб кутакалда кӀудияб сунна буго. Аварагас жинда тӀадги чӀей гьабураб, асхӀабзабацаги жинда тӀад чӀей гьабураб. Кутакалда тӀадегӀанаб сунна буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Имам ШафигӀияс абулебцин буго, жинца ихтияр кьуварин гьеб суннатаб бугонаниги, рес бугев чиясде жинда ихтияр бихьуварин гьеб хъвечӀун тезе. КӀоларин жинда ихтияр кьезе хъвечӀун букӀин. Щай цоги имамзабаз тӀад бугин абулел имамзабиги руго къурбан хъвезе. Гьелъ, диналъул вацал, къурбан хъвечӀогун тоге. Гьеб карагьатабги буго хъвечӀун тезе рес бугеб заманалда. Хъвезе суннатаб лъие бугеб? Хъвезе суннатаб буго бусурманав чиясе, кафурав чиясе суннатаб букӀунаро. Бусурманав чиясе суннатаб буго къурбан хъвезе. Ва гьединго балугъав чиясе, балугълъиялда вахарав чиясе суннатаб буго къурбан хъвезе. Ва гьединго лъабабилеб шартӀ гӀакъилав чи, гӀабдал гурев, тохав гурев, гӀакъилав чиги вугонани, гьесиеги суннатаб буго, мустатӀигӀ, жиндир хӀалги кӀолев. Гьаниб ункъо шартӀ буго бихьизабун: бусурманав вукӀин, балугъав вукӀин, гӀакъилав вукӀин, рес бугев вукӀин, лагъ гурев чи вукӀин. Жакъа лагъзал нилъер гьечӀелъ нилъер лъала, лагъ вугун, лагъас тӀад лъугьаро, лагъ гьечӀелъ вукӀин. Щуго шартӀ. Рес бугев чийин абураб буго, диналъул вацал, рес жиндир къурбаналъул сордоялъе, къурбаналъе гьелда лъабго къоялъеги рес бугонани гьесул, жиндир лъималги хъизанги жуги хьихьизе жуги рокъоб бугонани, гьелдас тӀокӀаб гӀарацги бугонани жиндир хӀайван босизеги, гьесие суннатаб буго уже къурбан хъвезе. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб хъураблъи нилъеда лъалеб. Цинги къурбан жин гӀей гьабулел хӀайванал. Кинаб хӀайван хъвезе кколеб къурбаналъе? Нилъеда лъала, гьеб букӀине ккола яги верблюд, варани, жинди 5 сонги бан 6 соналъ жаниб араб чӀегӀер хӀайван. Гьеб оц, цинги гӀака, яги баси, цогидаб гӀачӀари, гьединал жал гамуш, цогидал жал рукӀа, гьеб букӀин ккола уже 2 сонги бан 3 соналъ жаниб лъугьараб, гьедин цӀел жо, гьебги букӀин ккола 2 сонги бан 3 жаниб лъугьараб, цинги гӀиялъ жо, куй букӀа, яги лемаг букӀа, гьеб букӀин ккола уже 1 сонги бан 2-абилеб соналъ жаниб лъугьарал жал. Гьединал жал рукӀине ккола гӀей гьабулеб къурбаналъе. Амма бугони 6 моцӀги тӀубан, 6 моцӀги бан, 7-абил моцӀалда жаниб лъугьараб, 1 сон байчӀеб жоха, 6 моцӀалса тӀадехунги араб, 1 сон байчӀеб гӀиялъ жо бугонани, жиндил церес цабиги рортараб, гьелъги гӀей гьабула къурбаналъе. Ва гьединго къурбан, диналъул вацал, хъвезеги лъикӀаб буго жинцаго чияс жиндир рес рекъолеб бугегӀан заманалъ, жинда бажарулеб бугегӀан заманалъ, лъалеб бугегӀан заманалъ, бихьинчияс жинцаго хъвезе къурбан лъикӀабги буго, гьечӀонани цоги чи вакил гьавилха, гьелъул нилъеца дальше бицина. ЧӀужугӀадамалъ жиндаго лъалеб бугонаницин гӀиялъ жо хъвезеги лъикӀаб бугелъи бихьинчи вакил гьавизе, бихьинчиясда хъвезе гьабунани. Ва гьединго букӀун, диналъул вацал, нилъер къурбан агьлуялсан хъвей. Мисалалъе босани, эмен, лъимал, чӀужу, хъизан руго цо рокъо, цо рос, цинги чӀужу ячарав васги вуго гьесул, гьенив вуго цадахъ житавун цо дворал жаниб. Гьел чагӀаца яги инсус, яги васас цо къурбан хъолеб бугонани цо гӀиялъ жо, гьелдалъун гӀейги гьабула, гьелъул кири киназулги щола. Амма хӀайван кинадасан гьеб гӀиялъ жо хъулароха, гӀиялъ жо хъул цо чиясдасан. Амма кири гӀаммабун щола гъолъул. Амма васасги инсусаги цо дворал жан жит гьарун ругонаниги, хъунани кӀиго, цо щияс цо-цо хъунани, гьеб, конечно, лъикӀаб буго, гьеб гьелде нилъеца абулеб жо гьечӀо, наоборот, беццараб буго. Амма цо хъунани кири киназего дворал жан ругезе щола. Амма цо гӀиялъ жо хъой къагӀида букӀун цо чиясасан, метер къиямасеб къоялъ цӀадирабазе лъезе бачӀунеб гъолъул, нилъеца хӀадисал бицараб, ва бачӀуна цо чиясе, нилъеца лъидаса ният гьабун хъураб гъосие. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб къурбан хъвезеги Аллагьас нилъее кумек гьабеги, шайтӀаналъул васвасасдасаги Аллагьас нилъ цӀунаги. Дальше нилъеца продолжение, иншаллагь, дарсаз букӀине буго, кинаб щиб гӀей гьабулеб къурбаналъе, кинаб сунца гӀей гьабулареб, чан чиясасан хъолеб кинаб нилъеца, иншаллагь рахман, дальше бицен гьабила. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бичӀчӀи кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.